Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfauna venfa bima allamtana. Sayğılı musulmanlar, müminler! Ramazan ayı devam ete, mübarek künler, elhamdülillah, devam ete. Ve aslında bu ay, yani balaçıqlar içün degil de, büyükler içün, yani ana-babalar içün velâhire, yani böyle bir kerçek bir hayal etilmegen bir manqibedir. Ne içün? Çünki bu ayda ceennem qapuları qapatılır, cennet qapuları açılır, çünki bu ayda Qadır gecesi bar. Biñ aydan hayırlı bir gece bardır. Çünki bu gecede Allahu subhanu taalâ er bir ikmetli bir emir ile ikmetli işini tayin ete. Yani bütün bir yıl içün Allahnıñ qulları, yani insanlarnıñ qaderlerini belli ete. Kim bahtiyar olacaq, kim bahtiyarsız olacaq, kim zengin olacaq, kim faqır olacaq, kim doğacaq, kim ölecek ve öbür dünyağa keçecek, kim ayırılacaq, kim evlenecek ve isteseñiz bu cedveli devam etiñiz. Vatanımız azat olacaqmı ya da işğal devam etecek? Mında da bunı da qoşayıq, elbette ki, ve birinciden bunı qoşayıq. Yani bu gecede Allahu subhane taalâ sanki dersiñ bekley, bizden bekley, ne qadar biz onıñ qarşına yaqlaşacamız, oña dua etecekmiz. İşte, Sayğılı müminler, çoq insanlar soraylar, Ya, ocam, ya bu gece ne zaman? Onıñ işaretleri bar da, ne zaman? Elbette ki, bu sualler tabiiydir, fıtrattan kelir ve doğrudır ve aslında kerçekten sünnette böyle bir haberler bardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Çeşit çeşit türlü rivayetlerde bizge haber etti bu gece soñ Ramazan onıñ gecesinde olğanını ya da çiftsiz soñ on Ramazan gecesini olğanını bizge haber ete ya da başqa rivayetlerde köre 27-nci gecesini olğanı bizge ayta. Bu episi rivayetlerni toplamaq içün bir yerge İmam-ı Şafiy, Alla ramet eylesin, ayttı ki, sanki Peyğamberimizden, sallallahu aleyhi ve sellem, soray ediler, bu gece, yani Qadır gecesi bu gecemi acaba soray ediler ve o ayta edi, qıdırıñız o geceni bu gecede ve ilâhre. Bunı bütün rivayetlerni toplamaq içün. Umumen, İbn Hacer Al-Asqalani Feth al-Baride şerh eterken ayta ki, bu hususta 40 tane baqış bar. Amma müim olğan, sayğılı vatandaşlar, o gece muaqqaq soñ Ramazan on gecesinde ve bu geceni soñ gecelerde qıdırmaq kerektir, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vasiyetine köre ve emirine köre. Alâmetlerge ve işaretler kelince, Ki, elbette ki, o işaretler bar. Bu sükünet gecede, bu ay parlaq olğanını, böyle sanki sındırılğan bir çanaq olğanını ve bu işaret ete, bu ay, bu gece aynıñ soñunda olğanını işaret ete. Ya da Küneş, yani bu gece kitken soñ, keçken soñ, küneş çıqqanda parlasız, parlaqsız çıqa. Yani eger insan o küneşke baqsa, o küneşniñ şavleleri onıñ közlerini yaqmay, böyle bir işaretler bar. Bu bütün işaretler kene de bu avesni ateşlendirmek içün, avesni bu geceni qıdırmaq içün. Ve aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bu ilimni aldı ne zaman? Bizzat Qadir gecesi. Amma Allah subhane taalâ öz ikmetle bu bilgini önden köterdi, yani aldı. Rivayette öyle keçe ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıqa sahabelerge haberdar etmege, haber etmege ne zaman bu gece. Ve köre ki, iki kişi qavğaşa. Ve o ayta ki olarğa, Men sizge çıqtım, sizge haber etmege ne zaman bu gece olğanını, yani Qadır geceni, amma Allah subhane teala bu ilmini menden köterdi. Ve başqa rivayetke köre, apaylardan birisi, annelerimizden birisi Peyğamberimizni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uyqudan, işte, onı turğuza ve o ayta ki, Maña ilim bağışlandı, ne zaman Qadır gecesi olğanını, amma Allahu subhane teala onı menden aldı. Ve başqa rivayetlerge köre, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta, İltemisuha fil aşril ğavabir, soñ on gecede onı qıdırıñız. Ve başqa hadiste Hazreti Aişadan radıyallahu anha kelgen rivayetke köre, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizge ayta ki, bu Qadır geceni soñ on gecelerde qıdırmağa ve onıñ içün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilemiz ki, itikafqa kire edi ve bunı ayrıca biz añlattıq. Allah subhane teala bizge epimizge bu hayır gecege, mubarek gecege nail olmağa, çoq-çoq duaları etmege ve bu dualar qabul-maqbul olğanını nasip eylesin. Ve salli alâ nabiyina Muhammed ve alâ alihi ve sahbihi ecmain.